receta súper deliciosa y alta en proteína, porque comer saludable no tiene que ser aburrido. Te voy a decir cómo los hago. Son unos hotcakes deliciosos. En la licuadora vas a poner harina o avena y licuarla, nuez y cualquier otra semilla que tengas o que te guste, plátano, betabel cocido, queso cottage, crema de cacahuate, leche, yogurt y vamos a licuar. Para el betún vas a poner queso cottage, yogur, miel, jugo de limón y su ralladura y vean qué delicioso queda. Estilo pastelito, súper rico. Pruébalo y cuéntame qué tal.